قال الإمام عبد الله بن الحداد في كتابه الفصول العلمية نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. الفصل التاسع عشر, pasal yang ke-19. Qala radhiyallahu anhu, aktsarun nasi rahatan fid dunya, orang yang paling banyak rehat di dunia, wa a'dhamuhum ladzatan fiha, yang paling besar menikmati kenikmatan dan kelezatan di dunia, wa ahrasuhum ala dzalika, dan yang lebih berkeinginan untuk senang-senang saja di dunia, asyadduhum ta'aban wa nasaban wa khataran. Mereka adalah orang yang paling banyak akan menanggung kesusahan, kepenatan dan bahaya. Wa aktsaruhum hamman, dan mereka adalah orang yang paling banyak menanggung tekanan, wa ghamman, kesusahan, wa huznan, kesedihan. Wa dzalika mithlul muluki wal aghniya, yang demikian itu seperti para penguasa-penguasa dan orang-orang yang kaya. Wa aqalluhum rahatan wa ladzatan fiha, dan orang yang paling sedikit merasakan kenikmatan dan kelezatan di dunia, wa adhafuhum hirsan 'alaiha, dan yang paling lemah dalam berkeinginan akan keduniaan, aqalluhum ta'aban wa nasaban wa khataran wa hamman wa ghamman, yang paling sedikit susahnya, letihnya, bahayanya, sedihnya, dan juga tekanannya. Wa dzalika mithlul fuqara wal masakin, yang demikian itu seperti kaum fakir dan miskin. Kenapa orang yang terlalu banyak menginginkan kenikmatan dunia adalah orang yang paling akan menanggung susah, sementara orang yang kurang merasakan kenikmatan di dunia adalah yang paling sedikit merasakan susah? Apa sebabnya? Wa sababu dzalika anna ladzatad dunya wa rahatiha wa syahwatiha muqaddiratun munaghisatun musyawwishatun fil asli. Karena sebabnya kenikmatan-kenikmatan di dunia ini dan apa yang menjadi keinginan dan syahwatnya di dunia ini adalah muqaddiratun, akan mengotori, munaghisatun, akan mengurangi, musyawwishatun, akan mengelabuhi, tashwish, fil asli, pada asalnya. Wa annal muzhimina 'alaiha wal munazi'ina fiha wal hasidina 'alaiha katsir. Karena orang yang menginginkan dunia ini banyak berebut, berdesak-desakan, dan yang hasad dengki akan keduniaan juga ramai. Fasababu dzalika ya'dhumu ta'abu wal khatar wal gham fi tahsiliha. Oleh sebab itu, untuk mendapatkannya akan menjadi susah, bahaya, dan juga stres, sebab akan berhadapan dengan orang-orang yang bersaing dengan kita, yang berebut dengan kita. Jadi kita pun bersaing, jadi masalah dengan orang lain dalam perebutan dunia. Wa fit tamattu' biha, dan dalam menikmati akan keduniaan. Wa fil hifdhi wat tanmiyati laha fatatadha'af ma'a dzalikal mata'i wal akhtar wal humum wal ghumum. Di dalam menikmati keduniaan yang kita miliki, kita akan jaga, kita akan kembangkan, kita akan tengok, kita akan perhati, kita akan dipaksa oleh keduniaan itu untuk khidmat dunia itu, sehingga ini menyebabkan kepenatan, tekanan, stres. Kullama kathura dunya wasyahawat, semakin banyak keduniaan dan keinginan, semakinlah banyak kesusahan dan kepenatan. Wa kathurat at-talabu laha wal hirsu 'alaiha, dan memperbanyak akan keinginan keduniaan dan juga rakus akan keduniaannya yang menyebabkan kesusahan. Wa yaqillu at-ta'abu wal khatar wal ham wal gham, dan akan mengurang letih, penat, stres, sedih, kullama dha'afa at-talab laha, bila keinginan kepada keduniaan semakin berkurang. Wa qallal hirsu 'alaiha, dan kurang punya ambisi untuk mendapatkan keduniaan. Fatara al-muluka wal aghniya'a min adabin nasi wa aktsarihim humuman wa khumuman, sehingga kamu melihat orang-orang yang dia mengejar keduniaan daripada orang-orang yang hanya ingin mengkayakan diri dengan keduniaan adalah orang yang paling letih, yang paling susah, yang paling stres, yang paling banyak menanggung kesusahan. Wa a'dhahu khataran, dan paling banyak menanggung bahaya. Hatta innal wahid minhum
la yugharrir biruhih wa yukhatir bimuhjatih fi naili aghradihi wa syahawatihi nafsih. Sehingga salah seorang daripada mereka yang ragunya atau membahayakan dirinya semata-mata untuk mendapatkan apa yang menjadi keinginan pada keduniaan, wa fi hifdhiha wa fi tanmiyatiha wa dzalika musyahadun la khafa'a bihi ala aqil. Qala Sayyidina Isa alaihi salam bahwa 3 orang berjalan di satu perjalanan. Katanya, ya Nabi Allah, bolehkah engkau tunjukkan kepada kami mukjizat untuk kami semakin mantap iman? Katanya, apa yang kamu mahu mukjizat kamu lihat? Katanya, coba diubah ini batu jadi emas. Maka didoakan batu jadi emas. Oh, Masya Allah. Kemudian ditinggal. Mereka bertiga, satu dengan yang lain, berpakat. Macam mana nak buat dengan emas ini? Katanya tak ada lain lah. Kita kan mesti bagi, bagi 3. 1/3 masing-masing. Setuju? Macam mana nak bawa emas ini? Ini emas kalau dibawa orang nampak nanti kena rompak kita. Susah kan? Ini emas kalau orang boleh nampak nanti, kita tak boleh dapat nanti. Macam mana? Oke, kalau begitu kita kena usaha sekarang macam mana emas ini supaya tak dijumpai oleh orang lain. Tapi apa mustahak sekarang ini, kita kena sorokkan dulu emas tu. Sampailah duk pikir macam mana nak emas berat. Nah diangkat macam mana? Okelah, kita nak pergi cari makan dulu. Nak pergi makan dulu. Jadi kena pasar jauh. Ini kalau kita bertiga pergi ke pasar, takut orang jumpa ini emas diambil. Pun dah risau dah. Jadi supaya emas tak diambil oleh orang, baik ada yang jaga emas ini. Ketika mesti ada yang jaga emas ini, masing-masing tak nak pergi ke pergi ke pasar, takut dia nanti emas buat cabut lari. Pun pikir juga susah. Akhirnya, diundi. Diundi, siapa yang pergi? Kita sepakat siapa saja nama yang keluar ini kena pergi cari makan. Keluar seorang daripada mereka, nama Allah. Nasib dia kena pergi cari makan. Pergi pasar. Di perjalanan syaitan kacau. Emas tu kalau dibagi 3, aku cuma dapat 1/3. Kalau semua aku punya, kan aku lebih banyak dapat. Aku akan racun makanan ini supaya 2 orang itu makan makanan tersebut biar mati dengan racun aku. Dia beli 3 bungkus, beli racun, 2 daripada makanan itu dikasih racun, yang 1 disimpan untuk dia. Yang 2 jaga emas. Ini emas kalau dibagi 3, kita hanya dapat 1/3. Kalau dibagi 2, kita dapat separuh, 50%. Apa kata kita bunuh orang itu bila kita sampai? Kau pegang di belakang, aku tekan di depan. Karena setuju, bagi 2, bagi 2. Datang orang itu dengan makanan yang sudah diracun 2. Dihidangkan itu makanan, dia makan pun juga. Sementara yang kedua masih menunggu. Sudah ada peluang, 1 pegang, 1 bunuh. Mati. Alhamdulillah. Kita dapat alhamdulillah Muhammad. Akhirat tu dia sudah ambil makanan itu tanpa dia menyadari kalau makanan itu diracun, dimakan, semuanya mati. Nabi Isa lalu kawasan sama. Emasnya ada di situ. Yang susah tu. Pikir takut tak dapat. Pikir macam mana siapa nak jaga. Ya kan? Walihada kalau Sayyidina Ali mengatakan al-ilmu khairun minal mal.
Al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Ilmu itu lebih baik daripada harta. Karena ilmu itu jaga kamu, sementara kamu jaga harta. Kita jaga harta kan, jaga harta kita penting pun berapa tuh simpan peti besi. Letakkan di punya password. Password yang mustahil orang ifrit pun tak tahu berapa punya password. Ya kan, sekarang macam-macam orang tuh yang ada yang simpan, dia ambil ekstra dinding, letak di dinding situ, pasang dinding balik, ada pintu di situ, simpan di belakang, bikin susah. Fahamtum? Al-wahada kata bukan maknanya tak boleh punya harta, bukan. Tetapi menjadi hamba kepada harta sehingga kita menjadi orang yang mengejar kepada apa yang menjadi keinginan kepada seseorang daripada harta kebendaan. Nah. Kata Imam Ibn Athaillah Sekandari mengatakan orang yang tidak mahu atau tidak suka diturunkan jadi daripada jawatannya, jangan lantik apa-apa jawatan. Tapi kalau dia tak kisah diturunkan, lantik saja apa jawatan. Diturunkan, oke je. Paham tak? Kalau fuqara al-masakin aqallu nasi hamman wa ghamman. Kalau kita Imam Al-Haddad, fakir miskin ini yang kurang dalam stres, dalam fikiran. Liqillati ma yatlubuna min ladhatid dunya wa syahwatiha, sebab dia tak menuntut banyak daripada kehidupan dunia. Dia boleh makan hari ini dengan tempe, dia makan dengan tempe. Dia boleh makan nasi putih saja, dia makan juga, dia menikmati. Sebab dia tak ada, aku nak makan barbecue, aku nak makan kambing guling, aku tak ada. Apa saja makan. Dia tak jadi beban fikiran. Dia ada hari ini, dia tak pikir hari esok. Dia tak pikirkan makan apa hari esok. Lah kita itu kalau berpikir hari esok, setelah esok ada lusa. Setelah lusa ada 3 hari. Kalau kita berpikir untuk minggu depan, tak pikir minggu satu lagi kah? Oh, kita pikir 1 tahun. Tak pikir tahun kedua kah? Kalau hidup tahun kedua macam mana? Pikir setelah 10 tahun. Ke 10 tahun yang berikutnya tak pikir kah? So, kalau kita nak kondem kepada fakir miskin yang tak pikir makanan untuk esok, kita boleh kondem kepada orang yang pikir untuk menyimpan makanan untuk 10 tahun, kenapa tak pikir yang tahun kedua 11? Intinya, rasa qanaah. Intinya, rasa qanaah, rasa cukup dengan apa yang diberi Allah SWT. Gal Ibrahim bin Adham cerita, dia duduk dekat balkoni. Satu penguasa duduk di atas balkoni, depan balkoni itu ada taman. Kemudian ada nampak orang tua, dia berteduh di bawah pokok dekat taman tu, dia ambilkan kantong, dia keluarkan ada roti kering, dihampiri ada air yang mengalir di taman itu, bersih, jernih. Diambil roti itu dibasahi dengan air sedikit dan dimakan, diambil air, minum daripada air tersebut, balik lagi ke bawah pokok yang rindang. Katanya, Alhamdulillah, zillun, wa ma'un, wa khubzun, ni'amun min ajallin ni'ami. Tempat yang teduh, tak kena panas. Roti, air, yang ini sebesar-besar nikmat aku dapat. Air roti je. Wah, teduhnya di bawah rindang, pokoknya rindang, bukan ada bumbung macam kita. Dan juga, minumannya daripada air yang ada mengalir di situ. Dia rasa cukup tuh dengan apa yang ada, itu yang berharga tuh. Raja yang ada di balkoni tidak boleh memahami perasaan orang itu. Macam mana dia boleh bersyukur kepada Allah dengan apa yang dia ada,
Dibandingkan dengan apa yang aku nikmat yang aku dapat ini, aku tak pernah rasa selesa dan senyaman orang itu. Di sini kita belajar tak boleh kita ukur orang dengan apa keadaan kita. Dan cara berpikir kita ukur pada orang. Mula bila kita jadikan ukuran kita ini, orang akan mesti berpikir seperti kita. Kecuali kalau syariat. Ya, syariat kena ikut. Kata raja, panggil dia, sudah datang jumpa aku. Katanya sediakan dia laluan untuk dia lalu jumpa aku, makanan yang banyak. Nak tengok apa dia punya respon. Datang pengawal besar. Raja panggil kamu. Katanya, aku punya salah apa? Aku turut perintah, hanya diperintahkan panggil kamu. Masuk pergi ke istana. Untuk pergi jumpa bilik yang raja itu duduk ke situ, lalu di meja yang disediakan makanan di situ. Mungkin nasi mandi ke tak tahu nasi mandi, nasi apa lagi. Lalu di situ, wala dia toleh. Jumpalah dengan raja itu. Katanya, apa kamu cakap tadi? Di bawah situ. Aku bagi tahu, dhillun wa khubzun wa ma'un ni'amun najal dan ni'ami. Lah makanan yang aku letakkan di situ engkau tadi tak bandingkan makanan yang apa bedanya makanan yang kamu makan dengan makanan yang aku hidangkan yang kamu lalu tadi. Katanya ada beza. Kalau apa bezanya? Makanan yang kamu hidangkan soalannya dengan Allah banyak. Makanan yang aku makan soalannya dengan Allah sedikit. Sama-sama disoal. Tsumma la tus'alunna yawma idzin. Makan nasi lemak itu nikmat, makan nasi mandi nikmat. Tapi yang ini lebih nikmat, yang ini nikmat. Besarnya nikmat lah dengan yang ini. Yang dituntut sama-sama dituntut, ini dituntut tapi sedikit, yang ini dituntut tapi banyak. Daripada mana ini harganya berapa itu kan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wah. Ada dua orang beradik. Yang satu hidup di bandar kaya, yang satu hidup di pedalaman miskin. Yang miskin ini hari-hari pergi ke sungai, cari ikan, bawa balik rumah, masak makan. Esok begitu juga seterusnya. Satu hari yang di kampung tulis surat begitu kepada muridnya. Kau pergi jumpa dengan abang aku di bandar. Sampaikan surat ini. Setelah dia terima, beritahu kepada dia, adik kamu minta nasihat. Pergi ke bandar, tengok alamatnya, tengok rumahnya besar. Oh, luar biasa rumahnya. Betul ke? Si murid pun tak percaya. Tapi alamat ada di situ. Pergi jumpa. Betul lah si abang dijumpai, disampaikan suratnya, kemudian beritahu adik kau minta nasihat. Kata si abang beritahu kepada adik aku jangan cinta dunia. Si murid beritahu, ini nasihat untuk awak lah. Tapi dekat dalam hati dia tak berani cakap, hormat dia. Pergilah jumpa dengan si guru di kampung. Disampaikan, boleh abang kamu tu beritahu kepada kamu supaya kamu tak cinta dunia. Allah, dia menangis pergi masuk biliknya. Si murid pun pening, apa benda ni? Wahai guruku, bukankah nasihat itu lebih layak untuk engkau punya abang? Hidup mewah, istana besar. Kata gurunya mengatakan, aku punya abang tu tak cinta dunia, dunia cinta dia. Keduniaan yang dimiliki oleh abangku dalam sekelip mata hilang, tak berubah dia punya iman. Sementara aku tiap malam pikir, esok nak pancing ikan dapat ke tak dapat. Ukuran pada hati. Mahu miskin, mahu kaya. Ukurannya adalah kepada hati seseorang. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena wallahi mal faqru akhsha alaikum. Aku tak risau pada kamu, kamu miskin. Subhanallah. Padahal kita bahaskan boleh saja orang miskin itu boleh menjadi kufur. Kadal faqru ayyakunu kufran. Kekufuran, kemiskinan boleh membawa seorang kepada kekufuran.
Katanya orang miskin kadang-kadang jual marwah, orang miskin jual diri, orang miskin jual prinsip. Kata Nabi SAW, wallahi, bersumpah Nabi, wallahi mal faqru akhsha alaikum. Demi Allah, aku tak risau kamu miskin. Dengan resiko-resiko yang ada pada miskin, dibandingkan dengan yang kedua dirisaukan oleh Nabi. Resiko yang kedua lebih parah daripada resiko yang pertama. Walaupun miskin ada resiko. Yang dirisaukan oleh Nabi, antubsata lakumud dunya. Bila dibentangkan kepada kamu keduniaan. Fatanafasuha kama tanafasuha. Dunia ini pun sudah dibentangkan oleh Allah kepada umat sebelum kamu. Kamu akan bersaing dengan keduniaan ini. Persaingan itu yang menyebabkan kita susah. Siapa yang dalam dunia perniagaan ini mau kereta ke mau apa semua bersaing. Fatanafasuha. Yang sebelum kamu pun sudah bersaing juga. Ini dunia akan membinasakan kamu seperti sudah membinasakan mereka. Faham Tom? Oleh hadza menyikapi akan keduniaan hendaklah dengan cara yang dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Kata Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, tuntutlah apa saja yang diberi oleh Allah untuk akhirat dan janganlah kamu lupa akan hal keduniaan. Apa saja yang Allah kasih daripada keduniaan, cari bahagian akhiratnya. Nah. Wadhafu raghabatin fi nailiha imma ikhtiyaran fi hal az-zahidin wa imma itraran wa hal ad-du'afa alladhina la yuhaddithuna anfusahum bin al-umur al-kabira min umur ad-dunya hatta yatlubuhu wa yahrusu alayhi faqalla lidzalika ta'abuhum wa hammuhum. Nah. Lidah fil hadis katanya orang yang baginda Rasulullah bersabda katanya, aku melihat dalam surga yang banyak di sana orang miskin. Kata baginda Rasulullah SAW. Aku melihat dalam surga yang banyak orang miskin. Walihada qala Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkanlah aku miskin. Matikan aku dalam keadaan miskin. Dan himpunkan aku bersama dengan orang-orang masyakin. Untuk kita tidak sombong dengan sesiapa, duduk dengan orang miskin. Coba pakai pakaian biasa, duduk orang tepi jalan itu yang tak ada rumah. Sekali-kali coba tengok macam mana mereka punya makan. Kita akan nampak betapa besar Allah kasih nikmat kepada kita. Kata baginda Rasulullah, tengoklah harta pada orang yang ada di bawah kamu. Dengan begitu kamu tidak akan merendahkan nikmat Allah yang Allah kasih kepada kamu. Kalau melihat kepada yang di atas, kita tak akan bersyukur dengan nikmat yang Allah kasih kepada kita. Kekayaan bukanlah menjadi tercela kepada kayanya, dan miskin bukan menjadi terpuji pada sifat miskinnya, tapi pada hal keadaan orang itu ketika diberi kekayaan atau orang ketika diduga oleh Allah dengan kemiskinan. Kalau berbicara tentang kekayaan, Sayyidina Abu Bakar kaya, Siti Khadijah kaya, Abdurrahman bin Auf kaya, Anas bin Malik kaya, ya kan? Berapa banyak sahabat Nabi SAW yang kaya raya. Dalam Quran diceritakan Dzulqarnain berkuasa, Sulaiman berkuasa, Daud berkuasa, ya kan? Nabi Yusuf berkuasa. Jadi kuasa dan harta bukan pada zatnya seseorang itu akan menjadi terpuji atau tercela, tapi pada sikapnya. Moga-moga sama juga dengan miskin. Kalau orang miskin, oh alhamdulillah aku miskin terjamin masuk surga, belum tentu bro. Kalau buat maksiat, awak merungut dalam miskin macam mana? Faham tuh. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita ihsan. Ya Allah, sikapilah kepada kami ihsan, jangan sikapi dengan imtihan. Khawatir tak mampu kita diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau diberi kekayaan, jadi mudah-mudahan diberikan oleh Allah bimbingan untuk bersyukur. Kalau diberi kemiskinan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kayakan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.